Culturu TV en zoals u ziet dan heeft het daar net geregend. Dus ik doe even een beeld hier zo voor de markt van Jaso Esumu en we staan hier met een burger. Eigenlijk zijn we uit en met nog about de situatie die zie. Isabi, zoals u ziet dan ja, daar is helemaal onder water, En wat man Jaso, ik ga haar komen officieren. Memang tika har ko morofesi ai dawa babla kamur jaso yuda mama ook tu ibewa uit imes nuka about a situatie ja je hustle en you vindt dat nu de inoma hustle wan jaso is sumu fa ka fa isha model asan for copiere a wa ja we suku moni ma sani a fout no mino kori ai precisungu no ma ka go bak asis revi we saw offices revu wango teken akro wagis revu no ma chare ko afisi de asane de log want sana santu sambi want takido wa lek faja lukufa afara libade ma next ne kong ma la de brave mi jatu de ma moiti de ma make it to suku amoni this that ma sanye forceru I want for mino sol langa dum sija atraden ko bigi osol ja ma you eke wa young boy talk je ke wa young boy sa de chapa hustle talk fa de se de fifu hustle no de amor moeilijk moeilijk jere moeilijk ekta moeilijk daarom ik de my go roof of sang na de mawani want dat zijn trano no de want probe hustle ja no de uno ma hustle moro on me bedrijf kono pete money no on me bedrijf snesi anga Dominican masrefi e kong fade karema mi sabi erema asanya buria na de meko ba go to no piobe ka fe no money fu buy no ono ma buy next tomorrow look wa air princess no de we ala de uja dar me kala uta ido bravo stem game bravo ni na herman ne ye puja ere alte me soria tru fum tagbum no tagbum ne lukusma ma sani no me kwa television of this that ma sani he dormi ya misi tok ekuja luku wagere in watra luku wagi in watra ma bravo yepu vudata yepu yere alasa ne controlu futenato begi gama fala samba ma gobuto fala samba ma seti bung fama ka yepu doro bikano ma ne yepu dus dati ma bravo be mu yepu jaso tapa blok isabi wanda eigenlijk even meluku drape kan verfi of bravo no kan seta modelo no kan tak nangamang fu taka bravo verfi fu taka ma fu verfi prevu taka bravo kapot bangi juja tu ya no wika aksama okay ma we aksama faka yepu ala sani ma une constanto ki taki une kosere ma sa toki ne yepu next so ma ne yepu a bravo wa yepu ja bo palo sani e ju wan steun e ju yepi taki ai ku jaere ma mino tak mi kosama ere no manom lei gimne kosama ma yepu in bopalo sani look for brother ibagrai dus adat me wan taki mamne taki ogri for my ere was my love me fino love me maluko pasija ajawe hustle ajawe pot fisi eseri maluko po pot fisi jamoro tapawatra ane euro godo ja dus dat en van je vindt een samenwerking tussen de twee partijen want je ziet dat laatst via happy schrijft dat ja de abop abem propaganda agerslik hirdi de mai kot odo isabi van je model dat ma via happy anga bravo dus bravo akona astresivo ma fabe sabson terno be oro ko afia pe oro ko de ane oro ko tapuja o sabe se ta woyo yo dat me wan taki hero minu tak next year la black ame kari fuka se tutori boom me ko kona wang mina Anthony de kar mi maar Anthony ook ba want een gesprek lekker even isabi to want toch mi wa mooi topic gitap sang eigenlijk mi bewa me ki focus you like young boy tapa hustle isabi ide jaso na FCB edrailon to festival yo bideng 100% isima de jagba isi de ma sutman jagba isi de ma jukman jagba isabi tok ma no if falak sa epsa ina kondres refi pe walop chimang isabi tok rappers refi gang de may fitanga makandra en a low tori on bay sigri de may juk makandra kiri sa iden ke gomis ma sami wan taki min lo batori fare may kiri o black ma fu jano min lo beng min e fire mbuere
Ai maar feti sa de feti, sai denki sefi. We sa trobi kosere, sa mek de feti. Afa kondre tranga. We so ama go roof no afa kondre tranga. Daar mek ama go roof. Daar mek ama ondaki wa fire klap, omdat my stress. Daarom mek ama euro koso. Dus dat. Ja. Ja, daar mek ama my stress. Omdat de manabi, via bi wa vrouw no. Da? Skoro san bay. Dis mudo. Suma udwengi. Ayum deta. Ino ka luku politik. Politik ne luku de sanda beta ki skoro san mobile. Ma politike luku tak ai a ching a uroko sani tak ai euroko ine kis bu moni. Da le jega politik bato. Ye kis be na fertin bar ko tak diriduso sadi. Sexy dusu. Fire by skoro san giski. You ching. Ko de lak no you ching fa. No money pai baka fu skoro bus no aresandati. Krema de lak no. Krema kenka course. Krema de lak. Kuja here we also la face beja. Trama ilo market ko serguja. Aplomen de kon. Ma no problem. Ma we buy aketi. Ona tu hustle. Ate buy bakane ma pour krasa itak ai. Adit dati. Ano kanto. Ye service jabaka. Ise rapport visi. Ono ma wa se rapport visi. Ona sana sani. De mano ma fe na money. De ma se rapport visi wan de chimnyang. Dus dat. Dat me want taki, me bataki. No, I 100 ton. No, maar you like yung laatste wang. Sot oplossing you be wan shi. Isabi tok like yung wan jaso man sa hustle. Sot oplossing you be wan shi no de sa de man be wan do. De stana sa no to. Me wan look wan roko. Make the ching. Me ne tak sopi taki of this dati. Me tak a true. No bravo wa yepu ina kondreja. Bravo wang, bigi bravo. Dan make we hering. Her face be ramang. No atrama, no santoki, ook bataki. 100%. Baka voice kong en ude jaso ook tu nanga ingi brada. Usabu ingi brada jaso bede one of them. Ino wan ko ina line up, zeker niet. Ino be wan barde ingi fi even. Mafawa ka na nga inhim sa bevolking no de baka ahir sani fu pikin sarong etc. Voor mij was ze min of meer maar alles is vergeten wanneer je niet weet. Wanneer je niet weet over wat het gaat. Als je weet wat er over gaat met deze model van mensen, toch? Je hebt wat, like wat Ramatak zo net, Ramatak indeel. Je want trouwens tak indeel, je want trouwens tak wat radel baka. Mafafa kiri sani sa epsan unude sana yu visita patori dati mep chim ai wakana nga gong nefi esut makandra kiri you think this and that no bende no itu ade desa tina so dus na a frustratie van kondre toch elo postage na desa me je moet even kijken toch dat je if once aan go boom look even als aan go boom gewoon gemakkelijk gewoon gekeken. Dat is voor ons een ego boom, toch? Zij bereiken zo sa, familie bereiken ook in dat, alles en ook in dat. If you know van verdrag aan familie bereiken, zij do, you af op pa of op ma of op ja, moet last laten, toch? Maar in het trouwen toe ook toebaka, dat is solide, dat bijvoorbeeld in aflusu, maar je moet weer sterker gaan zijn, toch? Maar je bent niet sterk, dan hoe ga je gaan? Ja, wie gaat dat voor je doen? Niemand gaat het voor je doen, ja? No as man denke. Dus pe you bari dat je school pitok. Of if you know pitok, grantangi dat ook je. Maar fu plasma say nooit wade in een film wat jazz ref in of in dat saya do. Saya pinagi srefi. Ki saya pinagi. Ki sang. Soort boskopo ibe abgi de agressieve jeugd. Ano modelera. Ano modal tride warom wala mala brada sananga brada wala mala to temi kona yuto mo gi wan tori person de mi e bor gi mi famille ko me bor ko no patuda ai mi fir bum sai mi fir bum to om dat tok mi kan doen maar es binu mo di mo sai berke so sa
Ja, ik zeg dit dat, want ik kan het niet doen. Ja. If op ching na oso na ba voeding. Dat zou ik zeggen. Hou vergeet. Alles zo staan ook in de want zeg dit dat goede voeding. Huh? Waar je kleuren? Waar je zo des maar dat bijvoorbeeld en dat. Je know maar zo ding. Wie je want zo den schrijf van nou lukt je ook te want reden waarom. Make de zakading alisi prijs. Ik ben de zakading. Alisi prijs. Only place. Make de zakading. Maar no bravo je doen. Bravo je pu. Altijd we gaan naar my big up. We big up it nothing. Dat him tag man. We big up bravo te nothing. I je pu. Maar santo ke pinau. Here? Ja. I'm doing better. Ja. Van mijn presidentschap, op visie naar ogri, maar visie naar sang. Dan moet je een samba, kan je sabi volgen. Je sabi volgen tot al wie je doet een foto. Je moet me presenteren wat morgen beter. Kondre, wat morgen beter. Staat dat je volgt, al wie je me kwam foto. Zo mensen. Ja. Want er is waarom. Na je kondre, na je libi. Awat rasa weisi ja so mode na funu abe ala sans astrati ala san na funu rasa make you opina wan trawa of cafe no san suko fu de fiu fosi da yo shi da ke tranga moro if you want tranga of pay for build you shi san unu e firi want bi wan bosko pu you wan bu bigi bosko pu ma mi no giete ja mo gien te misre fi fir fu de dati want I go for alla sani na ulontu. Ja. Ja. Lantangi. 100%. Mi botaki lobby en ja, tek mi in lobby en mi hoop dat kala sango bunanga a jeugd. Isabi toch? So, van je denkt verkiezingen ja owaka, laatste maar. Van je denkt verkiezingen ja owaka 2025. Wel, mi hoop dat de mensen uit Raya Kondre. Ze denkt dat de mensen Raya Kondre te de winnen. Of te you winning, of te you denkt dat bijvoorbeeld je winning ba de natrobangasma. Dan mi hoop dat bijvoorbeeld je denkt wat pisbaka dat potis madina Kondre. En if you no sabi toch, dus na uno schrijf ik creëra sani, want uno na poti, maar een model no de fuk doen sani. Dus mi eshi en mine mi ka abeng ma want fucking wat trawan. Fucking wat trawan. Want we trouwen naar binnen, de familie doet dat trouwen. We moeten je penten. Ja? Dat is middag ook dat voor je hebt. Fushi, ze nou wel eens maar probleem. En fushi bijvoorbeeld dat hij naar mij wap alasani, want je nou maar op alasani want grond tapel lukuyo. Ja. Grond tapel lukuyo, nanga dat wat tapel mi bigi brada respecti, nanga enough power. Yes. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari teana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang, ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de straat is respontu. Unde baniu, sa def arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de straat is respontu. Suriname zo'n hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo vegro, be wela fu wat I guess tak I go. Be korosi nanga late blow. Yeah, be horde gia pina follow, be descapudi
diki diki. Unegwa so smanen sa biggie biggie. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie. Zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturu TV, de años sunele. Culturu TV, prividence. Culturu TV, de años sunele. Culturu TV, prividence. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwang ai kragi. U de borei dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan verwijsting. Gewoon een beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat bek weet dat niet dat volk voor de ta-eisting. Want hoe power ik kom maar voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.